Enot sa Bareta, Enot sa Gabos. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas and a Happy New Year. Ang DCGB, aktibong miyembro yan kan kapisanan ng mga broadcasters ng Pilipinas, ang KBP, Philippine Standard Time, halay sa Pag-asa, sakto alas 5 nin hapon. Alas 5 ng hapon, oras na para aramon ang mga maiinit na bareta kanal daw na maruluwas sa aga sa mga periodiko, radyo asin telebisyon. Erot na madadangog ngunyan sa DZGB Bareta alas 5. Mga bareta ngunyan para sa aga. Erot na tinipon sa DZGB Newsbase. DZGB Bareta alas 5. Kaiba ang field reports kan Mega Force Patrol. Hali sa iba-ibang parte kanalbay asin kabikolan. Ngunyan, uya ang sa idong tagapagbareta. Diyos maray na hapon sa pangarampukan news base asin kan Mega Force Patrol. Ako po ang sa indong magiging tagapaghatod bareta si Pio Fernandez. Ngunyan sa detalyes kan bareta sa lado nasyonal, pipasiguro ni Presidente Ferdinand Marcos Jr. sa aduana o kaya sa Bureau of Customs asin Department of Agriculture ang mahigpit na implementasyon kan Anti-Agricultural Sabotage Act. Ginibukan Presidente ang pahayag sa inspeksyon kan halos 179 milyones de pesos na kantidad nin smuggled na mackerel sa Manila na nakumpiskar asin nadakop kan otoridad. Tinaawan doon kang Presidente na ang pagpapakusog sa implementasyon kan nasabing lay, proteksyon kan mga konsumidores asin sa mga paraoma imaging sa publiko. Sinabi man kan pamayo kan ehekutibo na ang pigpapakusog na aksyon kan gobyerno laban sa mga smugglers iyon nakakapindyente o kaya naan pinakusog na aksyon kan gobyerno laban sa mga smugglers iyo ang nakakapindyente sa supply chain na sinakaapekto sa presyo kan mga produktong pang-agrikultura sa mga lokal na gobyerno. Mientras tanto ipinag-orden kan task force kan laon ang mandatory evacuation sa mga residenteng nasa laog kan 6 na kilometrong permanenteng deklaradong delikadong lugar sa palibot kan bulkan kan laon. Sigun sa NDRRMC asin opisina kan Defense sa Civil, kasunod din kan naglalangkaw na aktibidad kan nasabing bulkan kan nakalihis na mga aldaw. Piglalauman na makukumpleto ngunyan aldaw Disyembre 16 ang pagpaibakwar sa mga residentes na nakaistar sa palibot kan bulkan, lalo na sa mga sakop kan probinsya kan Negros Oriental asin Negros Occidental. Partikular na apektado kainin mga residentes kan La Castellana, La Carlota City, Bago City, San Carlos City asin Canlaon City. Magpapadagos man ang entry asin exit window hours pon alas 6 nin aga sagod alas 4 nin hapon. Kung may mga residenteng mawalat o para sa mga residenteng may nawalat na pananom asin atama na hayop na pwede panindang balikan tanganing hilingon. Alagad makalisa na sabi ng oras dahil nang tutugutan na makakalaog pa sa permanent danger zone. May nakabugtak man na emergency pick-up points para sa mga internally displaced persons na maiipit sa oras na pumutok giraray ang bulkan. Pipahiro naman ang mga barangay, imagine ang lokal na gobyerno na magpaluwas ng orden para masiguro ang kaligtasan kan residentes. Sa katakod man na bareta, maabot na sa halos 20,000 na family food packs ang naitao kan DSWD sa nagpapadagos na distribusyon kan relief pack sa mga naapektaran kan pag-alburuto kan bulkan kan laon. Kaibanan sa mga natauan ng food packs ang mga residente sa Western asin Central Visayas.
pinakadakula na naitao sa rehiyon 6 kung saan dakol na pamilya ang pig-ebakwar. Maabot man sa sobra sa 13,000 ang na-distribute na food packs. Katakod kaini uminabot na sa halos 22 milyones de pesos ang kantidad na naitaong humanitarian assistance kan DSWD sa mga apektado kan Mount Canlaon eruption. Sa iba pang bareta, ipinag-anunsyar na kan DepEd na ipapaluwas ninda ang Service Recognition Incentive o SRI para sa mga paratukdo sa publiko as in non-teaching personnels puon sa Disyembre 20. Sigun kay Education Secretary Sonny Angara, ang DepEd ang pinakang primerong ahensya na mapaluwas kan 20,000 as in makikonsiderar na pinakandakula sa istorya kan ahensya. Matapos na pirmahan ang Orden Administratibo numerado 27 hali sa opisina kan Presidente, sinabi ni Angara na tulos na pinagproseso ang mga requisitos para sa disbursement kaini. Nagpasalamat man si Angara kinda Presidente Ferdinand Marcos Jr. as in Budget Secretary Amina Pangandaman para sa nasabing fundo na dakulang tabang para sa mga sektor kan edukasyon. Enot ng ibinagsak ang pundo sa DepEd Central Office asin sa kaini ida-download pasisiring sa mga regional offices. Mientras tanto, maluy ang paggastos kan DepEd sa fundong nakatagama para sa mga programa kaini kung kaya mas pinili kan Kongreso na tapyasan ang pundo para sa taon 2025. Sigun kay House Assistant Majority Leader as in Zambales Representative J. Konghon, sa irarom ka nakaaging liderato kan DepEd, nagbutwa ang pinaka-pindyente kan procurement as in pagpautob ning transparency sa paggastos kan ahensya. Tinawan doon naman ni Deputy Majority Leader as in Representante Jude Asidre na pinag-aadalan ni Maray ang pagbawas sa budget kan DepEd na ipinagbase sa kapasidad kaini na gumastos para sa mga programa. Tinawan doon ni Konghon as in Asidre na ang sektor kan edukasyon paman giraray ang pinakandakulang pondo sa irarom kan 2025 national budget kung pagsasabayon ang alokasyon sa DepEd, TESDA as in Commission on Higher Education. Sa iba pang bareta, siniguro kan Department of Health na magpapadagos ang mga beneficios as in serbisyos kan PhilHealth igwaman o daining subsidiya hali sa 2025 General Appropriations Act o GAA. Sa sarong pahayag, sinabi kan ahensya na padagos pa man na magiging available ang gabos na inpatient, outpatient as in special benefit packages. Sigun kay Health Secretary Ted Erboza na ayo ang chair kan PhilHealth Board, trabaho kan PhilHealth na bayadan ang mga benepisyong pangsalud kan mga miyembros. Igwaman o daining subsidiya hali sa General Appropriations Act. Sinabi kan opisyal na sa indang pinag-adalan ang financial statement kan PhilHealth kasabay na ang performance kaini as in kumpiyansa ang DOH na igoning magkakanigo na kwarta tangan ipagpadagos as in pagayununpaan sa indang operasyon. Mientras tanto, pinagkonfirmar kan familia ni Mary Jane Veloso na naibalyo na siya kan Indonesian Authority sa Jakarta, Indonesia, hali sa presuhan sa Yogyakarta. Sa sarong pahayag kan familia ni Veloso, inabisuan sinda kan Indonesian Authority na dinara siya sa main capital para puunan ang proseso kan mga dokumentos kan pagpapauli sa Pilipinas. Nakatalaan na magpasiring sa Indonesia sa iyang mga magurang para bisitahon alagad dainan ninda dinawos dahil sa naibalyo na ininin kulungan. Mahalat na sanan familia ni Veloso digdi sa Pilipinas para sa iyang pagbubelta. Enot ng sinabi kan Department of Justice na posible bago magpasko, maibalyo na ning kulungan si Veloso hali sa Indonesia pasiring sa Pilipinas. Kan nakalis na semana, nagpirma ang mga representantes kan DOJ nin sarong kasunduan sa Indonesian Ministry for Law, Human Rights, Immigration and Correction para sa kustodiya ni Veloso.
Sa may relasyon pang Bareta, pinasalamatan kan bunso na aki ni Mary Jane Veloso ang gobyerno kan Indonesia sa pagkakataon na itinaw sa iyang ina na makauli sa Pilipinas. Si Veloso, iyo ang OFW na nasa death row sa Indonesia matapos maarestar dahil sa bitbit na illegal na droga kan mga nakalihis na taon. Nagperma na ning kasunduan ng Pilipinas sa Indonesia sa dagos ng pagpapauli kay Veloso sa nasyon. Pwedeng dahil na umabot pa sa Disyembre 25, maibalyo na sa Pilipinas si Veloso. Sigun kay Darren Veloso Candelaria, 16 anyos ang edad, na nagpapasalamat siya sa Indonesian government dahil sa wakas makakalibre na ang mama niya. Mamamatean na niya ang magkaigwaning ina. Sinabi ni Darren na sobra san taon pa sana siya kan makulong ang sa iyang ina na si Mary Jane. Sa katakod pang Bareta, nagpahayag ning panghihinayang ang pamilya Veloso dahil daay na nadagos ang sa indang biyahe pasiring sa Indonesia tanganing bisitahon si Mary Jane Veloso. Sa pahayag kan pamilya, nakaresibi na sindanin surat hali sa Department of Foreign Affairs na daay na madadagos ang sa indang biyahe na naka-schedule kunta ng ngunya na Disyembre 16 sagkod 17. Sa report kan DFA nakatalaan ng ibiyahe si Mary Jane papasiring sa Jakarta tanganing puna na ang proseso para sa iyang pag-transfer pabuelta sa Pilipinas. Ang pagbalyo kay Mary Jane sa Jakarta base sa kasuguan kan Indonesian Ministry for Law, Human Rights, Immigrations as in Corrections. Mientras tanto, pinag-inkaminar kan DOH na dapat may preparadong first aid kit sa harong niya na holiday season. Sigun kay Health Secretary Teodoro Erbosa, bako sa napagkaon ang dapat ihanda niya na panahon kundi ang mga emergency kit en kaso may emergency situation. Affair kay ini dapat na maging maikmat ang kada saro asin aram ang mga lakdang en kaso may emerhensiya. Sa pagkakarkulukan DOH, nagdadakol ang mga na-ospital niya na panahon dahil sa wala tuong mga kaugmahan asin selebrasyones darakan holiday season. Mientras tanto, ipinaluwas na kan Philippine National Police Civil Security Group ang listahan kan mga ipinagbabawal na paputok asin pyrotechnic devices sa pagsabat kan Pasko asin bagong taon. Kasunod ini sa Orden Ejecutibo kay Orden Ejecutibo numerado 28 asin an Acta Republica numerado 7183 kung sain kaibanan sa mga ipinagbabawal an Watusi, Piccolo, Pop-Up, 5-star na dakula, Plapla, Lolo Thunder, Giant Bawang, Giant Whistle Bomb, Atomic Bomb as in Atomic Triangle. Kaiba ng digdian mga makukusog na paputok arog kan large size Judas Belt, Goodbye De Lima, Hello Colombia, Goodbye Napoles, Super Yolanda, Mother Rocket, Quiton, Super Lolo as in Goodbye Bading. Maging ang Goodbye Philippines, Bin Laden, Coke in Can, Pillbox, Kabasi, Special King Kong, Tuna as in Goodbye Chismosa. Sigun sa CSG, mahigpit na ipinagbabawal ang mga paputok na may explosive content ning lampas sa 0.2 gramos o higit sa 1 tersyong teaspoon ning pulbura. Nagpatanid naman o kaya 1 tersyong kutsarita nin pulbura. Nagpatanid naman ang pulisya sa publiko na siguro na ang mga sertipikadong retailer sana magbakal nin mga paputok asin pailaw tanganing masiguro na ligtas imaugmaan pagselebrar kan Pasko asin bagong taon. Mabuelta ang detalyes kan mga bareta pakalis ka nagkaperang pagirumdom. May iba't ibang karamdaman ka ba gaya ng high blood pressure, diabetes, sakit sa puso, sa kidney, sa atay, may myoma, na stroke, may gallstones, cancer at marami pang iba? Ang Amazing 4 ng Miracle Health Corporation ang subukan mo. Makakatulong dahil mula ito sa epektibong Amazing Trio at mas lalo pang pinalakas dahil sa Mega 1 na mayroong 21 sangkap. Subok ng nagpapalakas ng immune system at marami na ang mga natulungan na mayroong iba't ibang karamdaman. Huwag nang patagalin pa. Alin
ina't magpakonsulta. Maaaring pumunta kay Doc Joey Bitito sa Barangay 18, Cabangan West, Legazpi City, kaharap lang ng Bangko Sentral ng Pilipinas. O tumawag sa 0998-975-8121 or 0917-853-8933 para sa free consultation sa natural medicine. Mapapanood din ang serbisyong natural, kalusugan at bayanihan sa YouTube channel at sa Facebook page na Doc Joey Bitito. Mga tugang, si former Congressman Christopher Quito Co. Mga kahimanwa, ang Pasko, bako lang manungod sa mga regalo o dekorasyon. Ang Pasko, pagirumdum ng pagkamo, pagkasararo, asin, pag-asa. Ipagrukyaw niya to ang pagkaminuorotan, bako lang para sa satong pamilya, kundi para sa lambang sarong, sa satuyang komunidad. Mabot ko na maging maugma, natuninong, asin pano ning pag-asa ang sa indong Pasko, asin bagong taon. Thank you Kong Joey Salceda, habang sa agrikultura, turismo, infrastruktura, finansya, tabang medikal. Thank you Kong Joey Salceda. Buhay natin mas sumasaya pag si Joey ang kaiba. Daig natin ang pangangamba, Kong Joey Salceda. Highest rating na proven ang sa tuyang congressman. Albayahit ang atang lahat, Kong Joey Salceda. Albayahit ang at lahat, oh. Albayahit ang at lahat, oh. Kong Joey Salceda. Realize true comfort and relaxation at Dorotea Resort and Spa, a perfect venue for family outings, couple retreats, and various functions such as weddings, birthday parties, corporate seminars, and conferences. Dorotea Resort and Spa. We have backpackers rooms, standard rooms, deluxe, suite, and a penthouse. Also, relax and rejuvenate with our spas and invigorating treatments, services, and facilities. Dorotea Resort and Spa, Kahugutan, Bakakay, Albay. For reservation, contact us at 0917-777-5734. Find us on Facebook, Dorotea Resort and Spa. Relax, rejuvenate, and enjoy. Only here at Dorotea Resort and Spa. Ini si Mayor Alan Arandia kan piudaran maut magpaabot ning maugmang Pasko asin muuswag na banwaan. Naglalaom ako kaibaan sa kuyang mahal na esposa Banji Canyaveral Arandia na maging angat kita sa ngaran ning pagkabuhay, ekonomiya asin sa iba pang aspetong pangkauswagan kan sa tuyang banwa. Daimi kamo pababayaan sa pagtabang anuman ang mga kadipisilan kan panahon. Gilayon ini si Mayor Alan Arandia sa ngaran kan sa kuyang agom Banji Arandia asin mga kahimanwa. Extending Merry Christmas and a Happy New Year sa Gabon. Buwelta kita sa detalyes kan mga bareta sa lado nasyonal. Nag-apelar si Abra Vice Governor Maria Jocelyn Valera Bernos kay Presidente Ferdinand Marcos Jr. na magpatahaw na sa kariribukan sa saindang probinsya. Sa ngunyan, nasa kalibugan ang opisina kan gobernador asin vice gobernador, lalo na ang sa indang mga kaymanwa dahil sa dain nasasabutan na suspension order sa paagikan opisina kan executive secretary asin DILG. Sinabi kan vice gobernadora na nahadit sinda na magkaigonin kariribukan sa lado kan pagmanihar kan public service dahil naiipit digdi ang mga abrenyos dara kan o kaya dahil sinda ang nagiging biktima asin nagasapar dara kan wara ng proseso ang pig-issue nin suspension order. Sinabi niya kan taon 2019 o 2020 pa nangyari ang suspension order kontra sa iya hale sa Malacañang kung saan siya ang gobernador. Kakusugan kan COVID-19 pandemic ka ito asin nagdesisyon siyang isarado ang sarong pribadong ospital para dain maglakop ang virus kung saan wara ning suspension na nangyari sa iya. Iyo ito ang naging kasalan niya kaya sinangatan siya nin kaso sa ombudsman pero ang ombudsman nagtubod sa iya na dai siyang inabuso o sa nasabing pangyayari.
Nagsaangat pa man giraray ang mga kalaban niya ning administrative case sa opisina kan executive secretary asin digdi tinawan siya nin suspension order. Pagkatapos niya nagkapirang aldaw, nagpaluwas man giraray ang opisina kan executive secretary nin suspension order naman sa gobernador kan Abra. Magigurumduman na sinuspender kan Malacanang si Abra Governor Dominic Valera nin 60 Dias dahil sa pagsuhay sa Local Government Code of 1991. Nagpuon ini sa reklamo kontra kay Valera asin sa iyang aki na si Vice Governor Maria Jocelyn Valera Bernos kan nakaaging taon ni Fevez Alzale Palcon. Agum ni Bukan Town Councilor June o kaya Juan Palcon na nagadan kan taon 2023 dahilan sa helang. Nagtutubod siyang politika ang nasa likod kan magkasunod na suspension order kontra sa indakan sa iyang ama kaya nangangapudan siya sa presidente. Sa katakod na bareta, inabisuhan Executive Secretary Lucas Bersamin ang mag-ama na gobernador asin vice-gobernador kan Abra na sina Dominic Valera asin Maria Jocelyn Valera Bernos na magsunod sa proseso matapos masuspindir dahilan sa isyong pampolitika. Kasunod ini kan report na nag-apilar ang mag-ama kay Presidente Ferdinand Marcos Jr. na areglaron ng isyu sa saindang probinsya matapos sindang suspenderon ni Bersamin. Sinabi kan sekretary na wala siyang aram na naghirit ang mag-amang Valera sa presidente kaya inabasuhan ang mga ini na akoon ang kapaladan dahil igong pagsunod ng proseso sa saindang suspensyon. Tinaawanin doon kan executive secretary na ang suspensyon kan vice-gobernador resulta kan pinal na desisyon kan korte mantang ang gobernador ipinairarong sa preventive suspension na pinagtutugutan kan lay para dai maimpluwensyahan ang mga testigos sa pinagkukondusir na investigasyon. Sinabi pa ni Bersamin na panahon na para magpakalalaki ang mga Valera dahil dai sinda natitikno sa halabang panahon dahil sa saindang kwarta asin illegal na paggamit kan sa indang influensya. Panahon na sigun sa opisyal na matawan ng hustisya ang mga taong sa indang pinag-agrabyado sa haloy na panahon asin mapanimbag ang mga ini sa saindang mga gibo-gibo. Mientras tanto, ultimong detalyes kan bareta sa lado nasyonal. Kometido ang PNP na maibusol ang derechos kan mga aki kontra sa anuman na klase nin pan-aabuso. Ini ang pahayag ni PNP Chief Police General Romel Francisco Marbil makalis na may salbar nindaan sa ipinagkondusir na operasyon kontra child exploitation. Ang nasa 636 na aki kaiba na ansarong 4 na bulan na umboy. Nangyari ni sa Taguig City kung saan naaktuhan kan mga tauhan kan PNP Women and Children Protection Center an ina kaini na ipigpapabakal an sa diring aki. Giniban operasyon makalis na maging lay an Akta Republika Numerado 11-930 o an mas midbid bilang Anti-Online Sexual Abuse and Exploitation of Children. 2 taon na ang nakakalihis sa nasabing numero 375 digdi ang mga babae mantang 121 ang laki na may edad 17 anyos pa ibaba. Bareta sa ibang nasyon, padagos ang misteryo kan mga sightings kan drone sa New Jersey asin iba pang estado kan Estados Unidos de America na pigakadit kan mga residentes. Pinagkonfirmar ni Homeland Security Secretary ang Alejandro Mayorkas na kaiba ng digdi ang drones asin unmanned aircraft. Dakol na mga sightings po kan Nobyembre 18 harani sa mga sensitibong lugar arog kan Picatinny Arsenal asin golf course ni kay President-elect Donald Trump. Alagad sa gunyan, wala pang ebidensya nin patakot sa kaligtasan kan publiko sigun sa mga otoridad. Bako pa man malinaw kung sisay ang nag-operate kan mga drones, alagad wala ning dayuhan na pinaghalian kaini sigun sa otoridad kan Estados Unidos de America.
Ultimong bareta sa Ladocan Sports, nagbulos ang pagbati kay Mark Magnifico Magsayo sa pagsasara niya kan taon 2024 sa sarong impresibong laban. Ini matapos na makuha niya via second round TKO ang panggana kontra kay Brian Mercado kan Ecuador sa Long Beach, California. Pinabagsak ni Magsayo si Mercado nin 4 na beses gamit ang mga left hook sa lawas sa presente pangtulo sa WBC Super Featherweight Division as in target ni Magsayo ang sarong world title eliminator kontra kay Eduardo Hernandez kan Mexico. Ang sa iyang promoter na si Sean Gibbons ang nagigibonin paagi para maselyuhan ang laban. Halis sa mga fans sa Sinkapwa Pinoy Boxers nakakuapanin pag-umaw ang pinagapod na Magnifico, alagad iingwahaw na makakuapanin darakulang panggana sa mga laban sa 2025. Sa pangarang ka nagsururat kan informasyon, Angel Mustasa, Jen Matthew Balyaran, sa direksyon iyan ni News Director Mardela Tatanems Flora sa Technical Control, sa IT si Jerome Nico Martinez, ako po si Pio Fernandez. Ubo ng anak, nakababahala, baka plema. Para dyan, Plemex for Kids ang pambato ko. Ang Plemex for